Il était une fois un prince qui était bien aimé par son royaume entier. Ses parents l'adoraient et lui donnaient la vie parfaite. Il avait 1000 servants qui réalisaient tous ses caprices et il n'avait jamais eu besoin de lever son petit doigt. Chaque fois qu'il parlait, 1 milliard de personnes l'écoutaient. Il obéissait chacun de ses mots. Même la petite sorcière l'adorait. À vrai dire, elle le regardait toujours de sa cabane dans le bois. Depuis que ses parents étaient morts, elle vivait toute seule, à l'exception d'un petit chat qui s'appelait Bartholomew. Néanmoins, elle avait de quoi s'occuper. Elle balayait la maison, apprenait de nouvelles sortes et prenait soin de toutes les bêtes de la forêt. Mais chaque nuit, elle rêvait du prince. Un jour, elle vit à travers sa boule de cristal une image qui lui fit peur. Elle vit une belle fille qui ressemblait à la sœur du prince et qui préparait un poison mortel et le versait dans le verre du prince. « Mon Dieu, mon cher amour, il est en danger. Je dois faire quelque chose, » dit la petite sorcière. Puis elle monta sur son balai et elle vola au palais pour avertir le prince avec Bartholomew, bien sûr. En arrivant dans le palais, elle fut confrontée avec un vrai lapin. Après s'être promenée pendant 20 minutes, elle réalisa qu'elle était perdue, et puis elle commença à pleurer. Mais après un moment, elle s'aperçut que Bartholomew courait après quelque chose. Quand il semblait que le chat avait attrapé ces choses, le petit sorcier entendit une voix timide. « Ne me mangez pas, j'ai une famille !» La sorcière vit dans le griffe du chat un petit sourire. « Aidez-moi, sorcier, s'il vous plaît, » dit le sourire. « Oui, mais à la condition que vous me montrez le chemin jusqu'à la chambre du prince. » « Certainement, petit sorcier, mais vite, il va me tuer. » La souris, libre, commença à dessiner une carte. « Merci beaucoup, Madame Souris. Je ne vais pas oublier votre gentillesse. Et moi aussi, bonne chance. » Et avec ça, elle entama sa route. Finalement, elle arriva à une grande porte. C'était la porte de la chambre royale du prince. Avec quelques mots magiques, elle devint invisible et elle entra dans la chambre comme un fantôme. Voyant la potion, elle s'approcha quand le prince entra avec ses assistants. « Mais non, il ne faut jamais dire jamais. Je veux une voiture en or et je vais la voir, » dit le prince. « Mais il n'y a pas assez d'or dans le monde, votre Excellence, et il faut que vous pensiez à vos sujets. Ils ont faim. » « Ça m'est égal, ils sont tous stupides et sales. » La petite sorcière se sentait bête. En un instant, son monde entier s'écroula. Ce prince chaman n'était qu'un enfant terrible. Elle prononça quelques mots au-dessus de la potion et décida de quitter le palais avec Bartholomew. Le jour prochain, tout le château fut surpris quand le prince, après son déjeuner, se transforma en grenouille. Et quand il sauta sur le genou de sa méchante sœur, elle commença à sentir une odeur dégoûtante. C'était une odeur forte et persistante. Le malheur du prince était temporaire à cause de la petite sorcière, mais ce n'était pas le cas pour la princesse. Elle sentira le marécage pour toujours. Triste et fatiguée, la petite sorcière retourna à sa cabane dans la forêt. « Sais-tu, je n'ai personne, je suis toute seule. » Elle était sur le point de pleurer quand Bartholomew est là. « Mais bien sûr, Bartholomew, tu es mon meilleur ami, je t'aime. » Et, avec ces mots, Bartholomew se transforma en humain. Il regarda ses mains qui n'étaient plus les pattes d'un chat. Il regarda vers la sorcière avec larmes dans ses yeux. « Merci, sorcier, tu m'as sauvé. J'étais emprisonné sous la forme d'un chat par un vilain magicien. Mon seul salut était qu'une fille de mon âge me dise « Je t'aime », dit-il. « Et je suppose que tu vas retrouver ta famille ?» dit la petite sorcière tristement. « Non, je suis un orphelin. Est-ce que je peux rester ici ?» La sorcière le regarda soupçonneuse. « Tu n'es pas un prince. »« Non. Dans ce cas, tu peux rester ici pour toujours. » Après, les deux orphelins
devinrent amis et vécurent heureux dans leur cabane dans la forêt.